Katanya ngerti, orang sabar disayang Tuhan. Biar pakaian kita baru, tapi kalau kotor penyakit. Biar jelek kalau bersih, itu yang nikmat. Aduh, apa dah? Ya udah begini mah. Panas kemana sih tadi, banyak panas ya? Apa? Wah! Untung nggak kanyut gua. Jangan pakai tendang begitu, Pak RT. Jaga dong atas nama gua, Li. Emang apa? Ngapa emangnya? Nyuci di mana kayak yang di sini loh? Nyuci di mana-mana mah repot, kan ngambil ember, ngambil sabun. Ini yang bagus.